بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Динца доцуш долу хӀума, китабаца, суннатаца доцуш долу хӀума АллахӀа бусалба наха юкъара дӀадоккхалда, вай цунах лардолда. ХӀунда аьлча китаб бен суннат бен мара дац Дала вайгара къобалдина. Китаб да Дала гайта, пайхамар суннат да, и шаккхе вайга хьахьекхар Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай Ӏамал мишта еза аьнна, вай Далла гарга мишта даха деза аьнна, вай фу дича декъала хургда аьнна, вайна фу мегаш дац аьнна, вай лардала дезаш долу хӀумаш дерриге а вайна хьахьекхар Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела вайна Делан элча доккха масал хила деза. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Хоза масал хинна шуна йоху Делан элчангахь. Делан элчанна тӀехь веза волуш волу саг декъала хинна ву, Делан элчанна тӀехь везар ялсамане ву. ТӀаккха Дала пайхамарга фу йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сурату Духьа. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Цуьнан истори довза кхайна, дукхаза хаза кхайна. Пайхамарга вахьи ца догӀуш цхьа зама яьлча, мушрикинаш, Дела эгӀазвахав цуьнан, Дала витав иза. Цудухьа вахьи ца догӀуш цуьнга гайна де, Дала шен раьза воцург хьахьокхуш. Аьлча Дала дуьйцу уьш ма йоху: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Хьо эгӀазваха вац, я хьо вита вац, хьо кхаллача хьан Дала, цара дуьйцург дош дац хьуна. Цудухьа иштта сурат дуьйцуш тӀаьхьара а фу йоху? ТӀаьхьара аьлча а, Дала шен ниӀмат эггара хьалха цуьнга гучудоккхуш, шен ден долуш долу ниӀмат цуьнга хьалха дӀахайташ. Дала йоху: ألم يجدك يتيما فآوى. Хьо бо долчу хана, хьо тешаме болуш болчу нахага хьо дӀаваннар, хьо товжавар, хьо лелавайтар со вецарий йоху, да-нана доцуш хьо висачу хана зӀамига волуш. ووجدك ضالا فهدى. Хьо ца ховш волчу хана, бакъ болуш болу некъ малагӀа бу, хьуна гонахь мел болуш болу нах берригаш а, хьан гергара нах а, хьо хьавеана къам а, хьан тайпа а, дерриге а жӀаьргашна Ӏибадат деш долчу хана, хьуна ца ховчу хана, нийсдар малагӀа ду хьох? Аз шариӀат данна нийсдар дӀахайтинзарий хьуна, хьо нийсвар со вецарий? Дала шен ниӀматаш хьадуьйцу. ووجدك عائلا فأغنى. Хьо доцуш къе волчу хана хьуна кхочун бер со вецарий, цхьаккха сагага хьо хьашт хургвоцуш, хьан дерриге ден дог хьалдизар, кхочун хьуна бер. Цхьана сагага хьо хьашт воцуш, дуьненга хьо хьашт воцуш. Цудухьа, فأما, фу йоху цо ден? اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. Ӏа фу де деза аьлча, Дала деш до цуьнга васият, Делан амар ду иза. Ӏа фу де деза, иштта хьайна Дала дика дича, فأما اليتيم فلا تقهر, бо ди диса, да дӀаваьнна диса, бо хьо а виса вара цхьана хана. Цунна Ӏа а ма де цунна зулам, я кхечаьрга ма де ала, хьан уммато а ма де. ХӀунда аьлча, ас хьо бо долуш чӀогӀа дика лелаваьлла. Иштта йоху. Доккха масал ду иза. وأما السائل فلا تنهر, дехаш волчуьнга иза чухула ма ве, хьайга дала ле, хьайга деце нагахь санна, Дала долуш волу хьо ала, дуӀа де, хоза дош ала. وأما بنعمة ربك فحدث, хьайна Дала ден долуш долчу диканна хам беш, хоза хеташ, иза дӀадуьйцу, тӀаккха иштта йоху. Дика хӀума бусалба наха юкъе хьохдеш хила деза. Деза. من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. Къематчу хьадаллалца дика хӀума нагахь санна наха юкъе шарӀо къобалдехь, хӀинца наха ма олий ден цхьа хӀума юкъе а даьккхи, ай, дика хӀума деций, хоза суннат ма дийера аьлла. Хоза суннат малагӀа ду хой хьуна наха юкъе доккхуш дерг? ШарӀо къобалде, шарӀан бух болуш долу хӀума ду. ШарӀо де аьнна долуш долчу хӀуманех тӀетовжа бух болуш наха юкъе даьккха хӀума, иза ду иза хоза суннат, хоза некъ. Иштта долуш долу хоза хӀума наха юкъе даьккхича, иза юкъе даккхарх хьуна мел хургбу, иза Ӏа юкъе даьккха хӀума леладича наха, хьоьгара дан а ийца, царна хуьлуш болу мел хургбу, царна мел эшалур бац. ومن سن سنة سيئة. Я цхьа вон хӀама наха юкъе, цхьа вон некъ гучубаьккха саг, наха хьийха саг. فعليه وزرها ووزر من عمل بها. Цунна иза Ӏа юкъе даккхаран къа хӀутту хьуна, тӀаккха цунна тӀаьхьа хьоьгара масал ийца, иза муха хӀама мел леладе болуш болчу нехан, бидӀат хилда иза, харц хӀама хилда иза, динца доцу хӀама хилда, вешан мункар долу хӀама хилда, ирча хӀама хилда, иза мел леладечо, мел леладечун хуьлуш долу къинош хьо цуьнца дакъо хьуна хӀутту. Иштта цудухьа дика хӀама цхьана саго юкъе даьккхича, наха цунах масал лаьций, дикачу наха дӀахьо, вон хӀама юкъе доккхий цхьана саго, иза дӀадахьаде вон нах корабоху Ӏазапашка. Вала бац? Вай ден дӀадаха цхьа ши бӀаьрса, цхьа ши бийса, кхо бийса хьалха аьллара вай ден, саудовский ден принцо мел ахча дӀадан дерриг ший состояние, 32 миллиард. Дан аьллара вай ден, Дела дуьхьа дӀадан аз бусулба наха. Аьллара ден. Ткъа тахана цхьаькхане цхьа ваьхийча саго, цхьана миллиардеро, ший компанех кхоалгӀа долу состояние бусулба наха дешара, деша баха нах бий. Я вай бераш хьаькъале хӀуттуш, вай бераш интеллигенташ хӀуттуш, вай бераш образованный хӀуттуш, хӀана аьлча образованный боцуш болу нах, уьш бу эггара халахь бараш. Ца ховш болу нах. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ховраш, ца ховраш цхьатара бий, йоккха цхьатара бац. Ховраш, ца ховраш цхьатара бац. Ховраш, ца ховраш пайда, дуьнен чу пайда цхьатара бац царгара. Ховчуьнгара пайда дукхах бу. ТӀаккха цудухьа хьаькъале болчу наха мара кхетаде долуш дац иза, вай бераш ден. Бусулба нехан бераш дика хилийта а, уьш хьаькъале хилийта а, уьш ховш хилийта а, вай уммат чӀагӀлуш хӀама ду иза. Вай уммат дий, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Вай ден, уьш вашта ма могга низаца кечле, низ кечбе ма йоху вайга ден. ХӀана, вай мостагӀашна ден. Хьо вухаве воллуш сага, хьо кхеставе атта дан хьо ховш ца хилча, хьуна закон ца довзий, хьуна экономика ца йовзий, хьуна, масала, медицина ца йовзий, хьуна шарӀан Ӏулумаш хьуна ца довзий, хьуна кхыдар ца довзий, вот так, вокруг пальца ден тебя обводить ден. Безам бар хьох леладе. ЛерттӀа де юристаш ца хуьлий, масала, бусулба нахе. ЛерттӀа де экономисташ ца хуьлий. ЛерттӀа болуш болу лораш ца хуьлий. Вай дерриг ахчаш кхечахь дӀатела вай де. Чемоданица ахчийца долху вай. Цхьана операци долхий? Долху. Вай хила еза медицина, бусулба нехан. ТӀаккха иштта деша бахачу наха дӀало аз аьлла, одна треть дена своего состояния, ерриг цуьнан компани. Иза ду 1 миллиард 100 миллион доллар. Дукха дий? Иштта ден. ТӀаккха цуьнан царна сакъердалуш хила веза бусулба саг. Аса санна хӀама дича, хоза хеташ хила веза бусулба нахагара аса тайпа хӀама делча, АллахӀа деба долду иза ден. АллахӀа шорта долду иза. АллахӀа тӀаьхьа дисачох беркат долду. АллахӀа аса тайпа хӀама мел дерриш ден, Дала боху болу. Веза хинна волчу АллахӀа тахана вай мехка а дуккха а бусулба наха гӀо а деш, мискачу наха гӀо а деш, мискачу нахага хьожуш, цаьрга марха а достуьйтуш, мархий бетта а, мархий бутт боцчу хана а, цӀа дечоьнна, цӀа эшачоьнна, цӀа де новкъостал а деш. Вай дика белхаш вайна юкъе дерриш шайн ахча дина, Делан дуьхьа дӀаухуьйтуш болуш болу нах, АллахӀа эшам болу уьш, АллахӀа сов боху уьш. Иштта шен Ӏилманца наха пайда беш болу нах, массанахь интернете дале, кхечахь дале, маьждигашка дале, миччахь бен дац де. Массанахь Ӏилманца пайда беш болу нах, наха жопаш телаш, наха нийсадар хайташ, наха дикадар Ӏомадеш, цара пайда Дала сов боккхалда. АллахӀа бен болу, Дала дуккха болу вай дика хӀумаш деш болу нах, вай уммат чӀогӀа хилар цуьнца ду. Вай дика мел долчу хана, вайгара пайда мел болчу хана. Вай комаьрша мел долчу хана, вай вайшна юкъера хӀама тоде гӀерташ мел долчу хана, вай Ӏилмангахь сов довла гӀерташ мел долчу хана, иштта ду. ТӀаккха я тӀехьара 10 бийса чӀогӀа мухьа яйи, хьа яйи ци ден. Укх тӀехьарчу 10 бийсанна царех цхьа бийса Лайлатул-Къадр бийса хугге аьнна, иштта Ӏаламнах дукхах долчу хьалехьа, тӀехьарчу бийсашка хугге, тӀаккха царех витр яраш, царгахь хила дукхагӀа возможность де аьнна царна. Кхетий хьо? ТӀаккха тховсарера 21-гӀа бийсий вай де? 20 де кхаба дай, иншааллахӀ. ТӀаккха нен тховсарера хила тарлу хац вайна де хуггий. Дала вайл къайладаьккха де. Я 23-гӀера хуггий хац вайна де. Кхоана лом сарахь. Я 25-гӀера хуггий хац вайна, я 27-гӀера хуггий хац, 29-гӀера хуггий хац, 27-гӀера дукхагӀа болчу Ӏаламнаха иза ийцай, хӀаьта а иза 100% дац. Цудухьа вайга масса йолчу бийсашка Ӏибадат дайта, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна масал хилча, вай ерриг бийсаш лорае еза вай, царех цхьаъ хугги молла ханна, иншааллахӀ. ТӀаккха Делан элча тӀаьхьарчу 10 бийсан геттара чӀогӀа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхарчу бийсалел дукхагӀа Ӏибадатехь сов воллуш вара, бийсаш дийна еш вара, цудухьа вай бийсаш йо ца йира, вай телевизор ца хьежира, дехар дакха чӀогӀа, вай интернетаца ца дахара, я бийсаш чӀогӀа беркате бийсаш, вай мел могу укх бийсашка, йоккхий яц и бийсаш. Лоцаме йийраш. Вайна мел могу пайда эцаш, вай Ӏийр ламаз дечул тӀаьхьа, масала, кӀезиг малх хьалабаллалц сабар де дӀадийша, вайна кӀезиг наб еш, иштта дийнахь. ДегӀ дин кӀал ца дита. ТӀаккха юха балха ваха везар ма хӀета-хӀета ден, Ӏийран балха ца вахча ваг вац, дӀа балха воцар а, цхьа кӀезиг ден тӀаьхьа ваха везар а. Иштта вай тармало я 10 бийса укхаза максимально пайда эца беза. وهي الليلة التي أنزله الله فيها القرآن الكريم. Дала Къуръан доссадаь бийса ма йий яра еций де. ХӀана аьлча, укх Лайлатул-Къадр бийса нагахь санна укх бийсашкахь яле, уьш 10 бийсангахь яле, царех цхьа бийса. ليلة القدر خير من ألف شهر. 1000 беттал дикагӀа бийса я цхьа Лайлатул-Къадр бийса. Уьш бийсаш юкъе йоцуш бо. Лайлатул-Къадр бийса юкъе йоцуш бо бутташ, бетташ дий. 1000, 1000 ден бутт бий, по 30 дней. Мел дукха зама йий иза. Цу ден 1000 бетта Ӏа дечу Ӏибадатал дикагӀа да, дезагӀа да, цхьана Лайлатул-Къадр бийса даь долчу Ӏибадат. ТӀаккха вӀашта долий дӀаяхийта мега яц иза. Юха иза тӀекхаччалца вай даха дийхац вайна де. وسميت بهذا الاسم القدر аьнна, Лайлатул-Къадр аьнна, аьнна цох, لأنه ليلة ذات قدر. ЧӀогӀа борам, лерам лакха болуш, Дала еза лаьрхӀа, цунна лерам боккха баь бийса иза. ولها شرف ومنزلة عظيمة. Цунна Далла герга меттиг йоккха я, иза ецаре ден Дала, ليلة القدر خير من ألف شهر, 1000 беттал бийса иза дикагӀа я ада дацар. حيث نزل فيها كلام الله تعالى. Вай ден закон Делан Къуръан да. Делан калам, иза цу тӀера вай дӀадаьлча, Дала вайна мегар доцуш, цуьнца нагахь санна вай хьукам ца дича, Къуръанца, суннатаца, Дала вай кхидолу хьукам къобал ца деш, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون цхьаннахьа, هم الكافرون цхьаькханахьа, هم الظالمون цхьаькханахьа. Зуламхой бу уьш, фасикъ нах бу уьш, керста нах бу уьш. Нагахь санна цу Къуръано яхар цара къобал ца дой, иза Къуръан, цуьнца цара хьукам ца дой, цуьнан хьукмана уьш реза ца хуьлий. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Дала ду бу аз ма йохий, хьан Делах ду бу хьуна аз. Нагахь санна хьуна цара тӀе а ца хьой, шайн тӀедахьа дезаш долу молла хӀама, шаьш къайса долуш долу хӀама. Нагахь санна хьоьга цара хьукам ца дайти, царна иза дика ца хети, хала доцуш, уьш цунна мутӀахьа хан кӀал ца овтте, уьш нах иман дилла ма бац йоху Дала де. Ткъа иштта долуш долу Къуръанна дустур ду иза бусулба нехан. Иза эггара лакха латта дезаш долу къамелаш тӀекъе. Иштта долуш долу ден Делан калам десса бийса яра де. وقد فضل الله هذه الليلة على سائر الليالي. Кхин йолу бийсал а Дала езъяй, лакхъяккхай и бийса. وجعلها خيرا من ألف شهر. Дала 1000 беттал дикагӀа я аьнна цхьа бийса. Доккха ма дийца деций? 1000 беттал дикагӀа ю хьуна цхьа бийса. ТӀаккха цу бийсанна Дала боккха мел лу вайна. Пайхамаро йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Хьалха дӀадахачу къиношна Дала гечдергда, иман чу волуш, иман чу волуш, Дала шена мел балар дехаш, дог дохуш волуш, мел лургба аьнна. Иштта Лайлатул-Къадр бийса лораяь волуш волу сага Дала хьалха дӀадахачу къиношна гечдергда. Цудухьа вай декхар долуш долу хӀама фу ду? Лайлатул-Къадр бийса. Тховсара иза яле а, 23-гӀа яле а, иза витар йолчу бийсаш къаьстта, укх 10 дийнахь а. ДӀахазций? Вай декхар дар ду эггара хьалха. Вай кхеллачу АллахӀа ламазаш де деза вай, вай тармало. ТӀаккха шолгӀа дар. Дукха йолуш йолу хан, Къуръан деша ховчара Къуръан деша деза, Къуръанца Ӏамал яра эггара езагӀа йолуш йолчу Ӏамалех Ӏамал е укх бийсашна. Къуръан аяташ дагахь деша ховчара Къуръан аяташ деша деза. ТӀаккха ден Къуръан дийша дуккха вегӀа а вегӀа, кӀедван волуш волу саг, цо хьагӀатта ламаз де шийна бийсана. ТӀаккха дена цхьатарра дерриге Ӏибадат ца хилийта кӀезиг Ӏахе шийна, тасбихьаш еш, кхидолу дена азкараш еш, Дела хьохаве, Пайхамара салот дехке а, ла илаха иллаллахӀ оле а, субханаллахӀи وبحمده سبحان الله العظيم яхаш долу дош олий а, кхийолу азкараш еший, иштта ден Дела хьохаве. ДуӀаш де, дуӀа чӀогӀа боккха болх бу. ХӀунда аьлча дуӀа Ӏибадат ду. ДуӀаш де. Вай вежаршта а де, вай мехка а де, бусулба наха а де, вай тавфикъ ден Дала вайна лур долуш, цундуьхьа пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшата аьлла: «Я Расулаллах, фу хетта хьуна, фу яхьа Ӏа? Нагахь санна Лайлатул Къадр бийса малагӀа ю, нагахь санна суна холой, ما أقول فيها, цу бийсанна фу арда ас, фу дехарда ас сайна?» аьлла аьлча: «اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني». Везан Дела, хьо гечдеш ма вий хьо, гечдар дукха дезаш ма вий хьо, فاعف عني, я АллахӀ, гечде суна аьлла, хьайна гечдар дехарда Ӏа. ХӀара вара вай Дала гечдарга хьашт волуш а ву, къинош деш а ву, массаварг а. Цундуьхьа Дала вайшна гечдар долуш. هذه الليلة، وفي هذه الليلة, укх бийсанна, Лайлатул Къадр бийсанна, царех цхьа бийса молла аса ханнар ди. ТӀаккха تنزل الملائكة, малайкаш доссийла бакъ ду шуна. Дала Къуръан тӀехь хьайоху шуна аса лаьтта. ТӀаккха ومعهم جبريل عليه السلام, Ӏаламнаха аьлла хьуна. Царца цхьана цхьаьна Жабраил малайк доссар ду аьлла. Укх лаьтта. Доккха хӀума ду шуна аса. ВаллахӀи, биллахӀи, доккха хӀума ду аса. Вайн бӀаьрг гац иза. Вайн бӀаьрг ца гой, боккха болх бу хьуна иза. Бийса Дала иззал лерам бе, иззал сий долуш е оттаер ду. ТӀаккха على عباد الله المؤمنين. Иман диллачу нах бий, иман дилла нах бий, лаьтта болуш бу. Царна тӀехь доссадеш ду хьуна иза. Царца цхьана дакъа хила, цара деш долчу Ӏибадатца цхьана, цара дуӀа дича амин ала, царца цхьана Ӏибадат де, царца цхьана сакъердале, иза бийса езае, иштта де. ليشاركوا في عبادتهم. Царца Ӏибадат де вайн бӀаьрг гацара аьлла. Вай маьждигашка Ӏашах мел кхетачу хана, вай мажлисашка санна долуш долу Делан цӀеношка Ӏашах мел кхетачу хана, вайн го беш долу малайкаш. Вайн го беш долу малайкаш, вай Делгара дехаш долу малайкаш, иштта де. وقيامهم, цара къиям деш хуьлий, ويدعون, цара дуӀа ду шуна, معهم, цу бусулба нахаца цхьана. أو لهم, царна дуӀа ду шуна цара, Делгара уьш бехаш, بالمغفرة والرحمة, къахетам бе царех, я АллахӀ, везан Дела, Дала а йоху хьуна, нах шен лаьш вӀашагӀ мел кхетачу хана, шен малайкаш, фу йоху сан лаьш? Фу дуьту цара? Фу дех цара? Ялсамане ех цара? БӀаьрг яйний царна? Яйна яц. БӀаьрг яйна яларе, я АллахӀ, цӀаккха а сан бӀаьрг яйна, иза фий царна ховре. Яъни аьлча, ялсамане бӀаьрг яйна яц вайна хьаюьйцурах мара. Но вайна хьадуьйцур ма ду кхочун болуш. Иззал доккха хӀума ду иза. Иза бӀаьрг горе, вӀалла кулгаш Ӏахеца дара. Даиман чӀогӀа цуьнга дог дохур дара цуьнга, чӀогӀа де еха герга цара иза. Кхин фу йоху цара? ЖожагӀатен Ӏазапах ларде йоху, ларбе чоьжа йоху цара. Ай жожагӀатен Ӏазап бӀаьрг дайна цара? Дайна дац. Иза бӀаьрг дайна даларе, иза бӀаьрг дайна даларе, вӀалла бӀаьргех хи дӀахадда дацара цара. Иззал чӀогӀа дехар дара цара, везан Дела, хьоьгара, жожагӀате ма дахийта тхо яхар. Кхин фу йоху цара? Иштта йоху цара. Кхин фу йоху цара? Иштта йоху цара. Хьо веза ву цара. Хьоьга гечде йоху цара. Хьо сий долуш ву йоху цара. Хьо аьлла ву йоху цара. Иштта дена доккхий къамелаш ду уьш. Малайкашний, АллахӀага дерриш ду. ТӀаккха малайкаш Дала йоху дина, аша кхаъ баккха царний, аз гечдеш царна. Я АллахӀ, везан Дела, царца цхьана некъа вогӀуш, шен гӀуллакхах нийсван саг ву. Иштта уьш вӀашагӀкхеташ, царца цхьана Ӏибадат де а ният долуш вина вара некъа вогӀуш са ца уза аьлла. Цунна гечдаьд ас, хӀунда аьлча царца Ӏан ховш вац Дела ханар мара. Иза тоба йиза-йиза, иза бӀаьргена царна тӀе а баьхка, Къуръан дешаш, хьехамаг ладугӀуш, Дела хьехавеш, Делан парзаш, пайхамаран суннаташ леладеш йолу тоба. Иштта йолу тобанца цхьана, декъаза волуш ван саг царца цхьана Ӏан ховш вац, уьш тоба йиза-йиза. ТӀаккха цу Лайлатул Къадр бийсан дукха дозаллаш ду. إنها ليلة أنزل الله تعالى فيها القرآن. Дала Къуръан цу чохь доссадаь хилар, иза кхочун бу, иза еза хилар. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. Дала ма йоху Лайлатул Къадр бийса фу хой хьуна, я РасулаллахӀ, вай пайхамарга. ليلة القدر خير من ألف شهر. 1000 бийсал, 1000 беттал еза йолуш йолу бийса ю хьуна иза. Иштта йоху Дала. ТӀаккха يكتب الله فيها الآجال والأرزاق خلال العام. Укх шера вайна хургдолуш долу вай ханаш, вай йохург йолу ханаш, вай рузкъаш, укх шера мел хургдолуш долу хӀума дӀаяздеш йолу бийса ю иза. قال تعالى: فيها يفرق كل أمر حكيم. Маса болуш болу болх ден Дала азалехь вайна яздаь долуш долу хӀума Лавхьул-Махьфузехь. Иза Дала доссадеш вайна иза дӀаяздеш хьа, укх шера яр хургда, хьанехк саг йолларг, хьанехк лергво, яр хургда, яр хургда, вайх мала лергво хац вайна. Вайна укх бийсашка Дала сигала Лавхьул-Махьфузера доссадеш чекхдоккхуш ду шуна, дӀаяздеш, шен яздаь хӀума. Шен азалехь дуй, хьан кхоллехь дуй, шен лаьрхӀа долуш долу хӀума. Я вахар, масала, ахча долуш хӀугго, увахчо саг йоьллигге, ухун яр худда, ухун бер цунгуш худда, дӀовчин бер дедда, дӀовчин дезалхо хӀугго, дуккха дезалхой боцуш, хьегаш багӀаш болу нах дукха ма бий де. Масала, яр легго, ух шар, яр хьан вегго, дуккха, дуккха, дуккха хӀумаш. Укхуза тӀом хубба, укхуза ден бусулба нехан ден толам хубба, укхуза эшам хубба, дуккха хӀумаш да. Вайна ух шар мел худдолуш ду хӀума. Иза цудухьа вайна дика дар хилар дехаш. Я АллахӀ, везан Дела, дика дар язде тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, оха Лайлатул-Къадр бийса, оха шарахь Ӏайха тхуна язде лаьрхӀа долуш долу хӀумаш, эггара дикех дарж ден язде тхуна, я АллахӀ. Ханах ден беркате яр тхан ден вахарехь, беркате йо хан я тхуна. Везан Дела, тхан дӀакхалхадар беркате де, тхан хьуснул хатима е тхуна. ТӀаьхьара ден чекхдалар оха дуьнен чохь дика де тхан. Везан Дела, рузкъах ден тхуна хьанал дар да тхуна. Везан Дела, дезалех тхан бӀаьрг лелабар. Хьо мутӀахь хӀуггар, тхо мутӀахь хӀуггар ва тхуна, я АллахӀ, везан Дела, бусулба наха толам ба, иштта де. Цхьаькха де, إنها ليلة مباركة, Дала беркате бийса ма аьнна ди цо де. Иза кхочун бийца, иза бийса еза хилар. Дала хӀу йоху хьажал де. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Беркатеш бийсана доссадаьтта аз йоху Къуръан. Лайлатул-Къадр бийса иза. Дала беркате е аьнна иза де. Цудухьа цу бийсан чохь де долуш долу Ӏибадат, فضل العبادة فيها، أي فضل الله العبادة فيها عن غيرها, кхин бийсашка من الليالي. Дала дездаьтта цу чохь де долуш долу Ӏибадат, хӀана аьлча ليلة القدر خير من ألف شهر аьлланзар вай. Дала 1000 бетталла дикех яй Лайлатул-Къадр бийса. ТӀаккха цхьаькха ден цун дикех малайкаш ден Дала оха лаьтта, массо а дика хӀума а, беркат а, къахетам а, дуӀа а, гечдар, дехар Делгара. Дерриге а ден вайна дахьаш Дала: تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Мас бо боху, дика мел бо боху бусулба наха бахьаш, вайна ден Дала малайкаш дайта Лайлатул-Къадр бийса, иза бийса дӀаяллалц уьш оха лаьтта хуьлу. То ди вайна. ТӀаккха هي ليلة خالية من الشر والأذى. Наха, бусулба наха еш йолчу новкъаленах а, и Делгара царна новкъале хилар Дала, шен лаьшна новкъале еш вац. Моча хӀумах а Дала дӀацӀенъяь бийса иза. وتكثر فيها الطاعة وأعمال الخير والبر. Дика хӀумаш дуккха гуллуш йола бийса я, хӀана аьлча оха дуьнен тӀа дукха бусулба нах ба, Делан дика леш ба, Делан овлияаш ба, оха лаьтта вайна бий хац, вайна ден уьш бӀаьргуш беце, вайна уьш малах вара, Далла гарга ден, цара даржаш вайна ца довзе, дукха-дукха адамаш ду шуна оха лаьтта ца бийсана. Дуккха ден бусулба нах бу шуна Далла Ӏибадат деш, дика хӀумаш деш, Делгара дуӀа деш, Делгара дика дар дехаш. وتكثر فيها السلامة. Делгара маршо ден дукха ю хьуна. Салам маршаллаш кхайкхадар дукха ду хьуна ца бийсана. ТӀаккха саламат ден вай маьрша хилар من العذاب. Ӏазапах ден. Дала шайтӀаш ден хьан мукъа дахац хьуна. Геттара царел, геттара Ӏаса дараш хӀаьта а цу бийсанна, кхин йола бийсашка Дала шен мукъа дохуш долу шайтӀаш, Дала мукъа дохуш дац хьуна, хӀана аьлча бусулба наха цаьргара хуьлуш бола зе, цаьргара хуьлуш бола бохам ца хилийта. ТӀаккха فهي سلام كلها, ерриге а маршо ю хьуна иза. Ерриге а маршо ю хьуна иза. قال تعالى: سلام هي حتى مطلع الفجر. Дала вайга хьаъ аьнна, малх хьалакхетталца, Ӏийр ламаз хьахаллалца маршо ю хьуна иза бийса. Вай маьрша дуьтуш Дала. فيها غفران للذنوب. Дала къиношна гечдар ду хьуна цу Лайлатул-Къадр бийсана. لمن قامها, нагахь санна иза лоръеш сага иза цо лорйой. واحتسب في ذلك الأجر. Цига ден шена мел хилар дог дохуш, иза дехаш иза вале, عند الله عز وجل. قال الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьнна, вай дукхаза дийша ма дийша ди: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا, иман долуш, Делгара де йол езаш, Лайлатул-Къадр бийса лоръяь волуш волу сага, غفر له ما تقدم من ذنبه, Дала хьалха дӀадахачу къиношна гечдар ду цунна аьнна. ТӀаккха белло нужица Ӏаламнаха де Лайлатул-Къадр бийса мишта хуьгу аьнна. ТӀаккха أن تكون لا حارة ولا باردة. Я шийла хуьгу яц аьнна, я со вай Ӏеха хуьгу яц аьнна, мел хуьгу аьнна. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: ليلة القدر ليلة طلقة. Цхьа тийна йолуш йола, цхьа хоза йолуш йола, цхьа чӀогӀа ден Ӏеха йоцуш, цхьа наха приятный йолуш йола бийса иза, لا حارة ولا باردة. И сов шийла яц, шийла наха шийла кхер аьнна ад долуш Ӏа. Я Ӏеха яц наха йӀовхал новкъа хуьлуш. تصبح الشمس يومها حمراء ضعيفة. ТӀаккха иза Лайлатул-Къадр бийса тховсар яле, Ӏуьйранна малх хьалакхетачу хана, малх цӀе хӀубба аьнна гӀийла болуш. Цхьа малх зӀаьнараш цхьа геттара чӀогӀа йоцуш. Иштта. ТӀаккха أن تكون وضيئة مضيئة, чӀогӀа ден хоза хуьгге, лепаш хуьгге, ден сийрда хуьгге, хоза хуьгге аьнна иза бийса. Ӏа морхаш тӀеена, цхьаьшта беде, геттара иштта йоцуш ду. ТӀаккха كثرة الملائكة في ليلة القدر. Лайлатул-Къадр бийса малайкаш дукха хургда лаьтта. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الملائكة تلك الليلة أكثر في الأرض من عدد الحصى. Иштта аьнна Ӏаламнаха дий. Лаьтта дадаш долчу кхерийла тӀой дий, кегий доккхий, царел дукхагӀа дий малайкаш хургда укх лаьтта. Иззал Дала лаьрхӀа бийса, Дала малайкаш доссадеш йола бийса, тӀаккха вай цу бийсанашка набараш еш, я, масала, ден, наб йинза ваг воцчо хатта цунна могуш воцчо вешта, шен вӀалла тарлуш волчу стага. Наб еш, ца а уллуш хьа а гӀатта, я ах бийса лоръя, я дакъа лорде, цунах Лайлатул-Къадр бийса, ерриг лорйича, хӀета-вета бийса лоръе еза, амма бакъдерг Ӏахайна багӀаш болу нах бийсана Ӏабушаш боцуш, интернетаче, телефонашке, радиошке, телевизорашке, у дуьнен тӀе белла клипаше, вӀалла пайданал боцуш долу хӀуманаш, наоборот, Ӏеса долуш долу хӀуманаш хьежа а тарло, масала, ден, нах. Цудухьа цхьа хӀума яхь лорлуш, и бийса чӀогӀа лар еза. إن الشمس تطلع في صبيحتها, Лайлатул-Къадр бийсанна, тховсар бийса хилча, Ӏуьйранна малх хьалакхетам бу аьнна, من غير شعاع. Цхьа зӀаьнараш чӀогӀа йоцуш. Иштта, йо, хуьлий цхьа йолчу зӀаьнараш йоцуш, хьала арабохуш ву малх. ТӀаккха иштта аьнна пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаро аьнна, وأمارتها, цу Лайлатул-Къадр бийсан белгалонаш мишта хургья шега хаьттича, أن تطلع الشمس في صبيحة يومها, иза тховсар иза бийса хилча Ӏуьйранна малх хьалакхетачу хана, في صبيحة يومها, цу Ӏуьйранна малх хьалакхетачу хана, بيضاء لا شعاع لها, цхьа геттара дена, зӀаьнараш йоцуш, цхьа къегаш боцуш, иштта цхьа хӀубба аьнна ден малх, можа олий цо, цхьа бос, цхьа иштта сов сийрда боцуш. ТӀаккха Лайлатул-Къадр бийса де дезаш долу дуӀа алар кхуьйду, вайн дуӀаш дукха де, хӀунда аьлча вай дуӀашка хьашт ду шуна, бусулба нах дуӀашка хьашт бан, бусулба нехан барт, бусулба нехан цхьа хилийта, бусулба наха тахана тӀелатташ до дуккха ден хала хӀуманаш, дуккха балаш дерриг дуьнен тӀа. Уьш балаш дӀаайде бусулба нахагара. Меца дукха нах бу шуна, ва нах. Валлахи, биллахи, вайга яа хӀума яле а, тховсар ден меца Ӏабуш болуш нах бу шуна. Кхоана са хиларг боху болуш нах бу шуна. Сан Делан возалло арахь дуккха ден вай бусулба нах, бераш, истий, боккхий нах, къабан нах, кӀалбиса нах, цунгаш нах, дуккха ма бу шуна, кхоана вайна хатта шуна. Кхоана Ӏуьйре хьахаллехь ден синош дӀагӀордараш бу шуна. Моцал ден. Лазара, кхыдолчу хӀуманаш човнаш ден. Цудухьа ца аша декъала хилар, аша Дала ден цу бален кӀелхьарбахар, царна лайна болуш болу бала, царна диканца бекхам беш, у мархин бетта дӀаязбар, йихе бисараш Дала могуш бар, аша ден иман чохь бар, бусулба нехан барт цхьаъ бар, бусулба нехан чӀогӀа хилар, бусулба нехан пачхьалкхе тояр, иштта ден дуӀа де деза вай, тӀаккха ваьшна дуӀа де деза вай, вай эггара чӀогӀа вай ваьшна де дезаш долу дуӀа. عن عائشة رضي الله عنها قالت: يا رسول الله, пайхамарга хаттар йоху Ӏайшата ден. أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر؟ Нагахь санна Лайлатул-Къадр бийса малагӀа ю, суна ходан дале, ما أقول فيها؟ Фу арда аса Лайлатул-Къадр бийсанна, фу Делага мишта, фу къамел дуӀийца, фу дехарда аса аьнна аьлча, قال صلى الله عليه وسلم: قولي: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. Везан Дела, гечдеш дезаш ма ву хьо, гечдар дукха дезаш ма ву хьо. Я АллахӀ, везан Дела, гечде суна аьнна, хьайна дуӀа дергда ахьа, аса аьнна пайхамаро. ВаллахӀи, аьнна дац, дине дехарда ахьа хьайна, дезал бехарда ахьа хьайна, рузкъа дехарда ахьа хьайна, я кхыдар дехарда ахьа, я кхыдар дехарда. ХӀунда аьлча эггара чӀогӀа саг хьашт волуш долу хӀума малагӀа ду, везан Дела, гечде суна, бусулба наха а гечде. Везан Дела, суна гечде, бусулба наха а гечде. Иза алар ду: وإن الملائكة تغادر الأرض, иза Лайлатул-Къадр бийса ца хиллалца, малайкаш укх лаьтта хилча, уьш ден бийса чекхйолчу хана, بعد الفجر, Ӏуьйра ламаз хахьахулчу хана, Ӏаламнаха аьнна иштта ду. Уьш дӀагӀорда аьнна, аьнна сигалара, яра лаьттара сигала хьалагӀорда уьш. فتحجب الشعاع القادم من الشمس. Иза малх ден, малх хьалаболуш санна хьайогӀуш йолу зӀаьнараш, иза сердал, иза къайлайоккху цара сов дукха долуш. Шайн дена метте уьш юхадолхучу хана, лаьттара сигала уьш хьаладолхучу хана. Кхетий хьо? وإنها ليلة لا حر فيها, иштта аьнна ду, ولا برد, шийла а йоцуш, йӀовхал а йоцуш, иштта бийса хургья хьуна иза, لقوله تعالى: سلام هي حتى مطلع الفجر. ХӀунда аьлча Дала маьрша хургья ма аьнна ду иза. Масса долчу халахетарах, масса долчу новкъа долуш долчу хӀама яха маьрша хург ю иза тӀаккха. Шелал наха новкъа хург йолуш йола, шелал хург яц хьуна цу бийсанна. Наха новкъа хург йолуш йола, йовхал хург яц хьуна цу бийсанна. Наха паргӀато хург ю хьуна, нехан дегашна тийна хург ду хьуна. Наха маьрша хург ю хьуна иза бийса. Наха Далла деш долу Ӏибадат царна чам болуш хург ю хьуна, иншааллахӀ. ТӀаккха, وكان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان, Ӏалана йогӀу дукхах долуш долу дуӀа пайхамар, وغيره، في رمضان وغير رمضان. Дукхах йолчу хьалехь пайхамар Лайлатул-Къадр бийса Ӏайшата Ӏомадаьр, иза ма дий, суннат ма дий иза. Пайхамар хьахьекхар: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني, везан Дела, гечде суна, гечдар дукха дезаш ву хьо. А хӀета Ӏалана йогӀу дукхах йолчу хьалехь пайхамар деш долуш долу дуӀа: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار яхаш долу дуӀа, дукхах йолчу хьалехь иза дуӀа дезаш вара, пайхамар иза дуӀа деш вара. Цудухьа иза дуӀа сов даккха вайна. Кхидолу дуӀаш де пайхамарна вайна хьийхараш суннат долуш долу. Кхетий хьо? Маъсураташ де, пайхамаргара хьадеанарш хьалха дохуш, кхин дӀа а хӀо де, шийна эшаш долу хӀума, шийна дезаш долу хӀума, шийна халчу, шийна хьанал долуш, шийна беркате долуш долу рузкъа дале, дезал бале, саго моллагӀа шийна дуьненна а, ахартенна а де, шийна хӀума дехар мегаш дан. Дала йоху де: حم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Беркате йолуш бийсанна доссадаьлла аз йоху де Къуръан. ТӀаккха цу бийса, иза Лайлатул-Къадр бийса ю-кх иза. إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم. Маса болуш болу болх тхьовра вай аьлларг, у шера вайна мел хург болуш болу берриг болх де Дала цу бийсанна гучубоккхуш бу вайна сигалара лаьтта. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. АллахӀ воцург ма ву де. Малайкаш доссадер ма ву, пайхамараш бохкийтар ма ву, шарӀ дайтар ма ву, цхьаккха вац де. Тхо ду йоху де, Дала дика мел болуш болу болх байтар со ву, йоху Дала де. Нах кхетабе, царна шарӀ дайтар со ву, цаьрга элчаш бохкийтар со ву, цудухьа иза дена вай шукур де дезаш доккха хӀума ду, Дала нийса бечу наха юкъе. Дала шарӀ данна, шарӀах кхетаде, Дала пайхамар вайта, пайхамар бакъвеш наха юкъе вай хилар, хӀунда аьлча: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, шуна цӀаккха дагардийла доцуш, шуна лара могуш доцуш, изал дукха ниӀматаш даьтта шуна йоху дина Дала. رحمة من ربك, Делагара къахетам бу иза. Иза Дала иштта дина вай кхерадеш, вайна Ӏазап луш, жоьжахате вайга хург ю аьлла алар, иза хьакхайкхадар, пайхамар вайтар, Дала вайна ялсамане хург ю аьлла вайна кхаъ бохуьйтуш дина, Дала вайга шарӀ дайтар, Дала пайхамарш бахкар, Делагара къахетам бу, إنه هو السميع العليم, Дела масса долуш волу хӀума ховш ву, масса долуш долу хӀума гуш ву. Я АллахӀ, везан Дела, вай Лайлатул-Къадр бийса беркате йойла. Я АллахӀ, везан Дела, бусулба нехан дуӀашна Дала жоп лойла. Я АллахӀ, везан Дела, бусулба наха юкъе мел йолуш йолу эгӀазлонаш, харц мел долуш долу хӀума мостагӀаллаш дина Дала дӀадохалда. Я АллахӀ, везан Дела, зуламхой совцурбараш дина. Я АллахӀ, везан Дела, тоба нийсбе бусулба нехан тобанна юкъе дина, тхох бусулба нахах хьатохалахь. Я АллахӀ, везан Дела, тхуна юкъе дина зулам дагадеха саг валийна, иза чекх ма далийталахь. Я АллахӀ, везан Дела, зуламан тӀера ваг вац со яхаш дина, цу тӀехь чӀогӀваннар хьайн хьукманца соцавелахь. Я АллахӀ, везан Дела, дина Лайлатул-Къадр бийса тхо маьрша елахь, тхуна дина беркате елахь, тхо дуӀина жоп луш елахь, тхан къам тодеш елахь. Везан Дела, хьайн къахетам сов бахалахь тхуна, хьайн беркаташ сов дахалахь. Я АллахӀ, везан Дела, тхан дезалаш дина беркате белахь. Я АллахӀ, везан Дела, дина тхан Ӏибадат дина хьо реза волуш делахь. Я АллахӀ, везан Дела, дина тхайн пайхамарна, тхайн элчан сунната тӀехь дина дӀагӀордараш, цу тӀера дохург доцураш дина, ахьлу сунна вал жамаӀа йолуш йолу тоба, эггара хьуна йийза йолуш йолу тоба, цу тобах дина тхо дерригаш дина цхьаьна делахь, тхо ялсамани чохь гулделахь, везан Дела, тхан элчанца, صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.